Chile, si eso no se le va a acabar. No, hombre, si solo chambeando vamos nosotros. Bueno, muchachos, para encender ese huevo no está fácil. Miren. Te le faltan. ¿Quieren ver que yo le enciendo con este gran viento que hay? No lo entendí. Soy explorador, ver. ¿Qué te pasa, Pepito? ¿El qué? ¿Qué decís? Soy explorador. ¿Explorador de qué? Ave María, mijo. Que estamos ahorita intentando encender el fuego. Porque don Nito cree que me mata a mí siempre. ¿Encender a qué? Tendría que ser en... Arre con barre. Espera. Ya le va a estar picando, ya vamos a ver. ¿El qué? Anda el puro todavía cocinando la leña. No saben qué vamos a hacer. Café vamos a hacer. Café vamos a hacer. Café. Quédense a ver si logramos encender este fuego, gente. Quédense, no se vayan a ir, por favor, se les estoy suplicando. ¿Por qué el fósforo se empaca? La serie. Dijo el chavo. No, yo creo que no. Mira el chile, mira ese. Mira, explorador. Es que este chile anda bien tomado, anda. ¿Qué? Bien tomado, anda. ¿No te acordás cuando fuimos a pescar allá? Sí, cómo nos costó a Chele Liam. Quédense a ver si logran estos hipotes a encender. No, vamos. Si no, fracasamos en la misión. Miren esas caras. Ah, Solo watchen esas caras. espérate que... Es que para encender el fuego no está fácil. Un encendedor, pero Sí. no se pueden encender. Ya lo soy yo. Quítate la camisa, vos. Ajá, ¿no te iba a decir? Quédate la camisa. Para aquí se te cuela el aire ahí. Van a ver, bicho. Ya van a ver que se va a quitar el suelo. ¿Qué dicen ustedes, gente? ¿Logra o no logra encender el fuego el chele? Gustán de pato. Vos decís cheles que están de pato. Miren las técnicas que están usando. Si tuviera gasolina, un solo chispazo de buen humor. La técnica de la playa. Tírenle arenas a camisa. Ay, que me la contó y el hueco. Hola, aquí me llega. Chele, que con un fósforo no lo vas a encender. ¿Cuánto crees que les damos? Está 20. Con dos fósforos. Dos fósforos juntos. Con dos fósforos juntos, Chele. Tenemos que dar un... Sí, el metes. No andamos pero ni un juerlerío. Apagó. Morimos en el intento. Tal vez en la camisa, hombre. Como cuando Tal vez uno en no la quiere. casa, tal vez en la casa agarra más. Como uno cuando no quiere, vos encienden otras cosas. Trae, chiquito. Bueno, ahorita va la Mari a morir en el intento. Sí, ponele uno a 7. Saca el pan negro, mételo en la... Oh, también a mí. Sí. Saca el pan y mételo en la... Oh, el agua. Grabá un ratito cuando ya venimos a Viene el agua. Miren cómo está lloviendo de recio. Y viene el agua. Ah, Más recio viene.
Hoy ya no vamos a poder. Señores, estamos intentando hacer café, pero el agua viene con todos los poderes. Ay, se está enfocando la luz. Es que la bolsa, dame la mitad. Mete el pan en la... Va a llover. Espero que diga, ¿Mm? Está lloviendo. sí, ya viene más. ¿Ah? Qué tendiabra estamos intentando, pero nada. Qué tendiabra. El puro con las manos en la masa, la acabo de capturar. Mirad, mirad. Saca la otra caja de fósforo que ando ahí. Ah, los vamos, truco. La caja de fósforo vos la andabas, panel. Mañana tenemos más para. Ahí vienen unos, Los fósforos, ¿no? ahí vienen unos caminando. Ratos andando y ratos comiendo. Gordo, la otra caja de fósforo que yo traje de cristal, No, no es muy miedoso el chele. En el bolso. No, había con que está metido palmeado, huevón. Yo he caminado todas las calles 4, 3, 2, 12. Dame la caja de fósforo. Mañana. Y sin miedo, piedad, nada. 3 gordos, porque ¿Mm? el agua ahí siempre champeando. Siempre al 100. Very good morning. Very good morning. Ahí estamos. Okay. La Mari no se rinde, señores. John Wick, Lord, at Lord. Bailar, ley or ley. Yeah. Que Chele tenía una platicación. Ah, pero ahora mira que están con todo. Son aguijas, Vámonos. No me ven el agua más recio, mucha. Bueno, nos vamos porque el agua viene. Se fueron, pues. Ay, ay, gordo. El gordo quiere ir a dormir calientito. Y yo que me acabo de acompañar. Ahí vamos, ahí vamos. No, me está lloviendo más recio, raza. ¿Qué tiene? ¿Te bota azúcar o qué no? Jaja, no, pero. Ay, Dios. Uy. Sí se puede, ¿eh? Salvadoreños, si podemos. Esta nube, el nuevo culo está afectando. Mira lo que quieren, Mira, qué Mira, buena suerte. qué buena suerte. Ya se va el gordo, pues. El gordo no es pollo. Si te llegas a ir, No, pero para que salga ahí, ¿crees que poquito le va a costar? Pero que montado está. Vaya truco. ¿Ah? Encendieron el fuego, mire. Solo lo encendieron y apagarlo porque... No, hombre, el agua viene con todo, muchachos. Miren, ve. Pero no nos dimos por vencido, ¿no? Lo encendieron. fuego, fuego, Apaguémoslo. Lo encendieron, gente. Se dieron cuenta. Un salvadoreño nunca tiene que darse por vencida. fuego, Ellos tenían que hacer el fuego, no importar cualquier situación. El agua viene, por eso nos vamos a ir, lo vamos a apagar. No porque hubiéramos hecho el café. Así que gracias, gente, por ver estos videos. Gracias por quedarse a ver hasta dónde llegan estos hipotes, si los vencía la fuerza de voluntad o qué. Pero lograron encender el fuego y es satisfacción. Sí, viene el agua, gente. La verdad, si ustedes vieran cómo está aquí, nublado, bien nublado. Miren, ahí logra captarse. Bien nublado. esta guay ya viene por ahí. Pues sí. Bueno, gente, Ay, estamos de los que le gustaron a Se Dionisio. apagó el juego, no vayan a pensar que lo dejamos en serio. no, ya se apagó. Ah, Ya se apagó. estamos haciendo ahí como me entiendes. Bueno, gente, nos vamos. Fracasamos en la parte de nada porque agarramos pescado. Logramos encender el fuego. Y se viene el producto del agua. Lo logró encender la Mari y el Chele. Sí, claro. Ella sí es de los exploradores, mira. Somos viejos. No. Bien también, porque conjunto con vos, miren.
avanzando desde el 2019. Gordo, ahí te lo puedes llevar. ¿El qué? Bien aquí enfrente. No te tengo fe todavía, hijo. Ahí estamos, gente, sigan viendo, gracias por ver estos videos. Así que se cuidan. Y aquí le pasa a la madre porque cada vez iba a decir algunas dos cosas. Ahí vamos, gentes. Miren cómo se mira, ahí le cae una gota de agua allá al cel. Pero ahí se ve la lluvia que ahí viene allá. Por ese motivo, circunstancia, nos vamos. Así que aquí está el gordito siempre echándole ánimos. Así que ahí estamos, gente. Ayúdenos a suscribirse si usted no lo ha hecho. Comparte el video, denle like y siempre aquí pendientes de los videos y de poderles grabar a ustedes. Así que saluditos para todos. Aquí está el gordo. Busquen el canal de Pesca con el Gordo. Ahí van a encontrar pesca con este jovencito. Así que bueno, nos vemos. Bye.